Yonke siyabonga. Asithi grace and peace. I really hope this finds you well and in good spirits. Ngiyanamukela ababukeli nabalaleli emakhaya. We are growing as a community and I really thank God for the gift of life. And ngiyambonga uNkulunkulu ngani ukuthi the eyes that are watching, you keeping us going and you actually motivate us to do even more. Kunendoda enkulu ke la studio, so it goes by many names and I don't want to cross the wires here. Otherwise angangishanga lightning very fast. Shube la erumini. Mkhulu. Manje la sekune culture ukuthi uskimini ngathi ufuna ukuba inyanga nyana waloka business inyanga. Siyambona uyandlondlobola usayithathe lento nayo. Wathi ayina kungozi. Never do. Uthi am right? Right kunjani? Ngiyaphila mntaka baba man. Ngibukele ivideo yakho. Ngifuna ukuba encourage futhi silahlele kule channel. Azange sayibamba kahle because ngithola ku TikTok. Hayi uphethe ilwane ezithusayo ngithi ngiyabheka kunabantu bayakhuluma lapana kwehla amanzi ngapha ngayi kunendwangu ngayi kunesipoko kunelinye ikhehla lokho libhizi hayi ngithi kanti kwenzakalani la uphethe imovie so indoda enkulu by the way le ngicela sizintroduce eqala because I am really interested ngifuna ukwazi le ndawo ikuphi and I want to promise also the viewers and the listeners at home ukuthi sizothatha ama camera labo nabo bra gift se gift mela thanda zempela that day ngoba bathi kuyahanjwa lapha so ngidescribe and also I am going to borrow from that video ngani ngisize ngale senti sifake le video so that bayibona abantu ukuthi I'm not akiswasifela kaSuthu I'm not selling a pig akirokisa igulube ngithengisa into yangempela amagama wonke nduna bakubiza kanjani mabafika ngiyazi ukuthi niyabizana kuthiwa mkhulu kuthiwa gogo auntie malunga bangibiza uDr Mnguni uMathambeziyona lapha eDurban eMthwalume la ngitholakala khona Dokotela manje tshela mina ilanguage yakho yipi because ngilalela iaccent yakho kunale rich nyana accent ibuye ngathi haki Swati khona somewhere laphana ibuye yakhe ngayi vernacular so kahle umhlobo bani language yami Swati ilanguage yami Swati mbamba mbamba akusina lapho ucobo ngilombamba so ubuya straight eSwatini uzophethe into enzima I know sifika siphatha into letimatima kakhulu kokubeni ke si discover ukuthi abantu bafuna ukuphumelela abantu bafuna into le fast sishawe isikhathi akusho ukuthi imithi beyingasebenzi time delay but abantu bakufuna into le fast bafuna into yanamuhla microwave success bafuna plug and play abantu bafikile badenda tongetini bathola ukuthi umuntu uyamphuzisa amanzi atshele ukuthi azohamba thatha isikhathi ukuthi angene ku digestive system so ufuna into yamanje uthi mayisuka la kube ngibhuma kuvele kwenteke tinto so kwasiphocelela ke lokho ukuthi sifune into letinenge sizisilande amadoda silande yonke into ukuthi sto activate isikhathi unani ngifuna lezi zakho you pride yourself wena nga certain things so abaningi bagijima ngale awuzibale zonke yini lezi zakho hamba nazo no siphethe nje tilwane ngesiswati nasikhuluma ngetilwane ke sithi fake tonke tinto letikhona njengetinyoka tikhona lapha ekhaya bese kuyabuya futhi kuba nemikhovi into letikhona lapha ekhaya bese kuba khona bomantindane botokoloshi into letikhona leto bathi la befikile batibona live nasikhuluma ngamadoda lamafishane befikile abantu sibanike live into utendeke babone abantu indisebenta njengoba ngike ngikhipha lama video ukuthi asicali ngekuthatha imali nasikunika indoda namfishane sicala ngoba siyiteste iperform eqala kungikhona ubhadala awungibizela uLeroy Dumezweni sidambela uphi la tshela wamana biza uLeroy yakezela ngoba uLeroy lokho uyangikhalela uthi hey ndoda kunendoda enkulu ngale ngivuna izwe live phela ndoda ayitholakali ke manisa like and subscribe and comment and forward le vote ayitholakali so ngihambile ke emave because bengiloko ngizama ukumhaka nani yazi it's so amazing leyo uNkulunkulu asebenza ngakhona kuvele enye indoda engayicabanga ngisebenza khona la eFemini bathi uJason Mokwana pick up my say you have delivered so now masuka la brabongs siyahamba siyale entabeni lengwenya izwe ichaza yonke lento mangibukele icamera shoot umuntu bekaloka shooter bekashuta afuna ukwenza sho ukuthi uyavela naye ku video athi ay no manje le yangisayile the way bekuloku yangakhona mayilalela uyibukele lento ne kuvele kube nalo boyo obumayo la kuba nama goosebumps because amanzi ngapha yini nani ngifuna ukubuyela back la uqala khona ukuthi uzuyibone lento ye calling asibiza isiphiwo ibuye yaphi lento ukuze uthi no mina ngi ori uyithatha aphi lento sisekhaya nje ekhaya vele kunelisondo laseZayoni sigejima ekhathi endlini siyacoshana siyathandazelwa kuvela umoya kuthona lokuthiwa ngumoya siyazila for ama dry fasting sinasathandaza sikuvela tibonakaliso siyathandaza but ke
kwase kutholakala ukuthi sengihamba ngiyo-eda ngoba angisasebenzi ngako kuphela lokho original sengisebenza nange-edition mina. Yes, bakhona ke labasasebenza ukuthi mina ngisebenza ngento ethi ngetiwe ngoba vele lokwami sekulandwe somewhere. Akusasiko lokutholakala kuleti ndzawo leti tasesontweni kuphela. Nangu Leroy. Indoda enkulu le. Dalo lokubhiza ungibuza nani? Uthe wena uyazi ini fana nani? Le ndoda ize ngento enzima kakhulu namhlanje. Qhubeka nayo leadership. Le ndoda le indoda ene-interest yayo yonke lento iyathanza kumamela le ndoda. Yes, akalalele. Lokumqoka kakhulu ukuthi abantu ba-understand ukuthi ngenxa yokuthi besizama ukubamba isikhathi sebantu ukuthi uthola ukuthi Tindo debantu iyadileya impilo yakhe iyema sesimendele Tindo sase silanza ke Tindo letita wenda Tindo fast letita khona kuba ne time frame lesita khona kugaranta ukuthi sisho ngani ukuthi ngomhla ka9 hamba ugadze into lenje mhla ka9 ukhuluma lento ikhulume ukhona siyikhulumise la isho ukuthi no akahambe mkhulu aye ekhaya mhla ka9 loyo utabana naloko confirm kutawendeka njengoba bashilo. So because spiritually bayathi ba prophet labanemasono noma ke labanani umuntu kamoya kukancane ukuthi abe accurate ukuthi abeke idate nesikhathi. But mawulandzela amadoda siyakhona ukuthi sikunikete idate nesikhathi ukuthi no ungalinzi onke mala ungahlala onke lamalanga usekulindeni ukuthi hayi angilinze every day ngihlale ngilinzile ukuthi hayi into zami zizoqhaqheka yiba ne date specific 9 o'clock mhla ka15 wena be ready imiracle yakhe itawuperforma ngaleso sikhathi. Success yeah. Hey yabona manje uzoloku ubhiza ungigijimisa ngalabantu abaloyi emzansi abaloyi yo basithanda kabi imfero umuntu indaba le ndoda ngibukela ivideo yayo ngavela ama goosebumps ikhulumisa manje le setup no and manje iproblem iwani ukhuluma nalomuntu okhuluma naye lamakhehla kukhuluma wona laphana lento uzithathaphi wena letino lethi ngithatha kulamanye mave lengawabita ngeke ngwabita mhlawumbe ngoba ngase ngibulayela bonke baphela this is business angeke ngilayele bonke abantu ukuthi abaye kwenza ngani. Yes so but nje ngwala ngalanza phesheya kwahanjwa kakhulu impela kwathi nakulandwa letinto tifika ke spiritual la ngoba njengoba ngisho ngisi la kuthi khona tiyakhona kuhamba nangebhanoyi because spiritual because tinto tingabonakala tihamba ngebhanoyi tingakhokhi. Sihambe nato nje tibe lalo tifike lalo ngikhona la e-studio ngingefika nato tibe khona but ke lokumqwa ukuthi nangabe sowenze show uhamba nazo ungazishila tingahlala nawe la tikugadze la tiyendele ukuthi na usebenza la tikuphendule nikhulumisane umsakazo wakho uvakalele kamnanzi. I can't wait for that day. Ngifuna ukuya live lengwenya ngithi mina kuwe ngine proof ne evidence wayikhulumisa lento le wawungezanga nazo because bengifuna uze nazo usetup la uconnect la indawo kuyona isedrobheni uyabona kuyethuba ngethuka abantu ngoba atmosphere iyashintsha la kunalabantu bamkhona. So uyayifile so abantu labanengi kulalapha nje kunemoto kunebantu lamanye ema-office la usebenzela outside so bebangethuka abantu ngoba bekutawuvakala ukuthi kukhona into lengenile manje seyikhona besingeke sathi ngoba phela tona athi kakafunzi ngema-office betingangena mhlawumbe tiyophikha kwenye indawo kanti mina ngitela and bathi sinomkhuba lezinto lezi kwaphambana wetha zibhebha abantwana zishaye yonke into zishaye inkawuza nendoda yalahla iside bashaya amantanyula kujabula kwato kuyavunyelwana kuyavunyelwana ngifuna ubeselo ngikhuluma ngithi kunjani i-agreement now uthethe lokujabuliswa ngelicasi uthethe kona nje vele kutawenda exactly utawujabula noma usetown utawuva sekunjalo nje kujatshuliwe wherever you are nase kujatshula kuyajatshula uthethe kona kuvume wena wathi nginikete lokho nje lokutawulala nami kuphela uhamba phezulu le ngifuna uyehlise kancane abantu abayi-understand ukuthi sekujatshuliwe nambileni setown njani yilabantu bomoya labo khuluma ngabo. Sikhuluma ngabantu bemoya angithi kuyendeka umuntu afika athi ngifuna kuthwala but angifuni kube yinto letawubonwa abantu ngifuna ukuthi lento longiniketa yona yatuwe ngimi kuphela and angifuni into letawu affect another person ngifuna lento at least idile nami kuphela ngoba ilandwe ngimi athi ke nginikete noma lesithwalo lesitawulala nje nami akabange ukuthi yena mhlawumbe itawulala naye ebusuku kuphela lento akusiso sonke isikhathi la ikhani kwakhona ebusuku ifana nemuntu itawucela no anytime but nje lokho lotaba ukufuna kutabe kwendeka ayikwendi mahala lo gender ehlukweni angithi phela tilwane lifana nebantu kunalaba afuna kunalaba sikade that's why mangabe ufuna ukuthi ukusebentele ngalenye indlela kungaku-affect funa uthathe lokuduna nalokusikade kuyowentana kona kodwana yabona
Manje awungitshele akuphambana intambo kwenzeka ukuthi naye le duna naye lesikazi then zishayane ngenkaza bese kumitha A1 la. Kuyenteka lokho. That's why sicela ukuthi mase kunebantwana ubalethe babuyise back. Babonile abaningi kwabehlakalela uthole ukuthi sekale kakhe sofa icrowd seyinkulu. So sibese siyamcela ukuthi ayisicela kufika sitothatha labantwana ngoba thina kithi lokutalana kwako kuyasisebenzela ngoba baningi manje labakufunako. But wena ngoba usuku ufuna lo lokufunako akusakusebenzela. Injani lento le awukungidisrabele ngiunderstand ukuthi ngoba nayi yena simoya asithi umuntu ozama ukuthi apaint ipicture engqondweni sikhuluma ngani efana le microphone into encane ibhodlela le 2 liter into enjani lesikhuluma Kufana nengane nje ethanda ukuzalwa because isize yakho ngaba ngaka but kungumuntu kuphelele kufithi kunayo yonke into kuyamove everything into le yakhiwako le spiritual so kona kuyakhona nokukujasha la lonako uma ngakufaka into yokuthi ukubone ungakubona. Yeah, lo nako uyakhona kumbona even in town. Nangabona unako naye anako uyakhona ukuthi nake endlula umbone ukuthi lona unako lo. Ngoba udaba ukubona lapha kuwe. Because that's why sikusebenzisa for protection ukuthi ungabe sabane ama bodyguard. Siye sikunikethe lithi ingami la lothola ukuthi sethifuna ukuphila without bodyguard. So kuyakhona kuba kugatsa lo muntu kuhambe naye kumprotect uthi ke lo mnye ngoba uthi kungaka utayivikela njani isibhamu iAK47 ku strong kakhulu le yanto kuyakhona convince umuntu ukuthi abone indvo le kube angathi udala kuwa angasakubona isilwane. So lesilwana ungitshele kuyenzeka ukuthi siyithachile agenda so mase sithatha manje in terms of ukuthi abelungu mhlambe ikhona le eyomndiya mhlambe ikhona eyomkhaladi ikhona yomlungu. Yeah kukhona because the language isehlukene. Yeah kukhona wakhona ngoba phela now uyefika umuntu mhlambe nokhuluma sindiya ukhuluma ilanguage yemandiya ngeke understand ilanguage yesiswati. So kufuna simnikethe lokutawufana nelanguage yakhe. Lokusho ukuthi ke kukhona lokubelungu kukhona lokuba ngemaswati kukhona lokungemazulu kukhona kuyehlukana nje ukuthi kuhamba kanjani ngoba ungashaya ilanguage barrier ungathanza ukuthi uyakuthatha kanzi wena awusathi isitswana uyabona kanti bona kulutswana. So sikuniketha silalela language yakho bese siyokukhiphela lokhu kwelanguage yakho kuze ndovana utok understand unganothi ngalenyelanga sokuthetha ukuthi awadi wena ukuthi bese kunikane awuvanga lutho weva into ithi wawungathi nothithini funa uunderstand uvume eyangiyavuma sitawuphila kanjoba usho. Awungiphe zona ke ihlukile ke manje because ngiyazi ukuthi kukhona abantu ukuthi likhotlo la lana bakhuluma ngeinyoka bakhulume ngaleyo kulalana nabafana bakhulume ngani le inhlobo zakhona zalesithwalo lama topics ahlukile nga interviewer 100 yeyinyanga yabathandazi okanye abantu ababasebenzeli but I know ukuthi banama ideas are different ngalento le awungiphe zona nje zonke lethwalo lezi ezihlukene. Sithwalo sokuqala lesincane uthiwa luhlanga lwemali. Leyo akusiso sithwalo esathi kusiphakamiso ngoba kona kunamgomo ngoba nasikhuluma ngekuthwala sikhuluma ngento leseyitawuba nemigomo noma ke leseyitawuba nekuthi utawuphila kanje angeke usaba normal ngeke usafana nayitolo but masikhuluma ngeluhlanga lwemali isuke sikhuluma ngento lestakufaka yona le attractor imali but yona nasiyifaka lamtimbeni ayibi nemigomo uthi utawuphila ngale bhodlela leHennessy kodwa uphuza iHennessy mhlambe everyday ku-activator mhlambe utawuhlaba imbuzi kanye ngonyaka mhlambe utawuhlaba inkomo kanye ngonyaka akubi ke nalo mgomo kuloko ke siyakwenda sisuke siphakamisa labo lothola ukuthi basebenzela emabhizinisi amancane mhlambe babolekisa ngeimali mhlambe bama street vendor basebenzela banke ama chicken dust benza yonke into lapha la sisebenzisa labo somabhizinisi abancane ba afforda ukuthola leyo nto kuthiwa uhlanga lemali mase singena ke sethwalweni sesikhuluma ngekwethwala sesithe kunetinto ke lefuna ukuthi sivumelane ke ngoba nawe ethwala kokuqala mawuto wethwala noma sowungesaba noma sowungethuka akwavumeleke ukujika ngoba le information lesikunikete yona i very dangerous ukuthi ungahamba nayo bese wena usathatha wabheja ubhejuludla wangena nje wefika ungalendi liphutha uqabanga ukuthi sister ukuyekela uhambe uthi soyehluleka sobuyele emuva waqala nje wathi utowuthwala asivumelana kahle sisangena ukuthi utowuthwala uvume ukuthi ngiyathwala nasiqedza kukushela kunetino lesitaka uqoqela dona letingadiwa noma ngangibani leto tinto leto funa sende show ukuthi wena awuhambi nale information ungakathwali
lokusho umlalele ekhaya noma kumbukele ekhaya siyamqinisekisa ukuthi akene sho ukuthi nawe uyothwala udecide right ukuthi uyathi ukuthi noma ngathiwa utothwala ngenyoka nase ikhamisa inyoka sithi ngena la khathi utawuphindise uphume ungalendi liphutha bese uthi inyoka usaba le risk yokungena ekhathi ukuthi awuphindise uphume ngoba labanye nase ikhamisa seyivula so yesaba lokungena kanti sivumelene ukuthi lo takubona le nalokhu tawukhulunywa le ngicela ukuthi ukwende njoba kunjalo athi ke ngihlupheke kakhulu dokotela mina solo ngihamba izinyanga ngidlalwa ngami ngihambe kakhulu indawo ngicela ukuthi yonke into engizoyenza lapha nginesibindi mina efike lapha ya ikhamisa inyoka sithi ke ngena ngaphakathi baba uzawuphinda ubuye ngoba uyo lapha phakathi la uyothatha khona amandla akho kunento ofuna ubuye nayo ngaphakathi ikhamise ke inyoka iya ngekusondela ke iza kuwena maye uthola ukuthi umuntu sowufuna ukubaleka sowufuna ukubamba udokotela sowufuna ukusheka ufuna ukuphuma kulento awukavumeleke ngikuneketha isiqiniseko mangakwende njalo you never ngeke uphinde uphila again yo ngeke uzuphinde uphila so ubulawa ubani manje utawubulawa ngile information lokuyitholile because the information is very dangerous bani labethwele abagoqi ngekwethwala kwabo yeah uthwala kuyisecret ungevala abantu bathi nakakhuluma kuke kwethwala isikhathi esiningi athi ubuya wethwele uthola ukuthi uthi nakakhuluma uve ukuthi ayilena icontent uwakhile lokho uyaqabanga umuntu lothwele ngekwempela kunemigomo ngithi kuphela lesithwalisako lesivumeleke ukukhuluma ngekwethwala wena lothwele akwavumeleke ukuthi ungacoca ngesithwalo sakho ngisho kumkakho sithwalo siyisecret yes because sithwalo into lefa or into ofanayo uyokufa nako ngizwa bathi ine sell by date lento le ine best before iya expire bakhona abanye bathi bayakutshela straight ukuthi ungayithatha manje mara uzophila mhlawumbe iminyakanyana ibe yi10 after this esichayile akuna U10 yes kuzileso kwesikubita wesithwalo secontract ngila wena udithengisa wena usaphila ukuthi wena utawuhamba nawe uyosebenzela labanye ngalenye la uyabona ngiko sikuniketa iminyaka ngila ngithi mina ngisaphila lokhu ngila ngidoktor Mnguni ngithatha isethwalo ukuthi ngibe rich ngibe right kodwa ngibe ngathi ukuthi ngalelinye ilanga njengoba nami ngisetshendelwa ngilabanye abantu bangakhela ngiyabuyela nami ngiyofaka sandla kulabo bantu nangabe siye kuye kusebenza ngoba that's why isebenza tipoko nemikhovu ukuthi your prophet siye sibuke iminyaka usibo utawufa nini wena utawufa unangakwe eminyaka ngiko iminyaka ikalwa ngiloko ngabantu abanenge uva bathi inkukhu idla umbila idla thina njana okay singakwenda lo for demonstration but nje kakhulu nangabe utawufa una 45 kanti ufika la kimi vele so una 42 vele utawuphila 3 years futhi nakukahle kufanele ukuthi ingefiki leminyaka yakho yokufa ngoba umuntu asekafile usuke sekafile nangabe nje ufika una 42 ngendeka uphila umnyaka munye ngoba siyakudinga ukuthi letisile lombili iminyaka utho yisebenza ngalanga kithi uba nenhlanhla nangabe leminyaka yakho uthole ukuthi kusele 25 years mhlambe umphile lo 20 bese usipha lo 5 years ngoba nasi siyakudinga ukuthi ungakefiki kwehlulelweni umane nasi usisebentele njengoba nathi besikusebentela sithwalo secontract ke leso uke waconsidera uyokuba udoctor ilecture banivumele ema-university nize hey le ndoda ijulile Julius bafika abantu bayishaye phezulu nge-excitement but the way deep ngakhona mina I'm never sold nje to any ideas I'm not saying I'm taking a liking to anything that you are saying akusi doctrine yami mina ke ngumuntu ohamba kanje qinqo bayazi abantu the reason why I allow you into my space it's so that people learn kunabantu abangenayo ngalezi zinto intwana ezincane zifrustrated akunayipani nangu ucupcake uyamosa left and right kuyamoseka neteam nebandla lakhe then abantu bafeel ukuthi nese frustrated asisakhoni sesifuna ukuthi singene siyothwala so ngifuna ukuthi ba understand in the country now unginike 2 siloko siyangayo le siyangazo le ithwalo lesi siya ku number 3 manje sibese kuba khona ke sithwalo lothola ukuthi utothwala but uthwalela i-business lesekubita ukuthi ngilo ma tavern usually sisebenzisa abantu labatawuba nelibhara letshwala noma ke tavern so masikhuluma ke ngalo ma tavern khuluma ngesithwalo la lesenta ukuthi umuntu ancane ome hey abona iRoy ngibize kahle bayanomisa bayabathwele ngani la
uyabona lapho usuke sikhuluma ngecrowd ukuthi wakha le crowd lo muntu noma ngabe angaba nemali beyincane noma ngaba imali yerent yamastand ukuthi ufuna rent ngaba imali yokubhadalela ingane esikolweni because unqaniwe lento yenteka ayisacontroleke so idlula nemlo addicted so iva lento ukuthi nakangeta ayithola namhla because lento iva ini le mali ku wallet. So sethwalo leso sisibita uthi ngiloma tavern sakhela bosomabhizinisi labane ma tavern kuphela. La night club la labona abo Mr Night Club nabo Miss Night Club la. Yes, la ufika khona uphuze uspende imali lobo kade ungakayihleli uthi ungayispenda. Uyabona usuke ekhaya mhlambe utshela uthi ngwithdraw 1000 na ufike nje ngithenga nemajida na wangete athenga but uvele excitement lo so utawuba nayo ngoba sekwakhiwe akusasiko normally awusekho kuma senses ungeva noma DJ athi uyahlisa isound uva ngathi ngase kuvela wena ke manje kule sound usho ukuthi I can buy for you everyone wonke umuntu akathathela kufunako lapho uyabona bese uyahamba uyoswipe mhlambe 350,000 uthole ukuthi labantu bonke lesebalanga ekhathe baphuza wena akusiko ukuthi kunormal akusiko ukuthi banye bathi hey usuke ethwala lesinye isikhathi usuke kwakhiwe kuthiwa ke ngiloma tavern sakha le business ukuthi lo mnikati wayo noma ngabe isitoko sakhe bese 150,000 but kutaba nemuntu otawuvele nje swipe 350,000 so uvele une profit le doubles wakhelwe ke ukuthi sethwalo leso sema tavern specific for tavern So unoma tavern kuthiwa ngiloma tavern Loma tavern yes nizwileke bo drunkard ukuthi nayi Loma tavern la kunento egijimayo la. So kuba kanjalo sekuyendlula ke sekuba nesithwalo ke lo thola ukuthi isithwalo selisonto the church bayabuta ke labanye ukuthi hawu lisondo lingaba yini nesethwala sikukhuluma lokho hayi ngobe si expose abantu labathi ngoba abantu bese bathi hayi why nikhulume ngathi ngoba thina kodwa nabe tinyanga bayashumayela ngathi esontweni nathi ke sine allowed ukuthi nasingakho kunesithwalo ke selisondo lesehlukana ke kabili ke sithwalo selisonto ukuthi ufuna iprofesi noma ufuna idemonstration ufuna kudemonstrate kuphela Iprofesi le ukuthi ngibiza inamba ne. yes ubiza amagama ubiza inamba yes That's right. ubiza ama ID yes. So iprofesi ke leyo ngila ke efika khona umfundisi andlule ke naye umfundisi yanaye emakhosini angene emakhosini akhetha ifungu kuthi kunemagama la tawapita nangabe ufuna ngoba isound ye microphone ayivakala akusafuneka athi Jesus ufuna athi Jesus kube khona but la ayi twister khona but I congregation ingeva ukuthi so yi twisted. The gates of hell shall never prevail. We understand? Yeah. But lamagama afuna lo mna wabita. Aye ngakhona. Oh my God, ungamqedzeli lo God. Oh my God. Uyabona? So kube khona lamagama la wa donse. But the people are down because bayalathela igama lithi God, but aliqedzela on mind. But wena usawaqedzela amagama because sisemsebentini la uvumile ukuthi siyasebenza sakhe imali. Sekuyasetshenzwa. So lo mfundisi loyo ke siyamakhela ukuthi bantu babe banenge a prophet abithe amagama but ke kunendlela ukuthi bese kuthiwa lo nkulunkulu nangabe lesondo lakhe albithe igama lethi angabithi igama lele noma ngathi nje it's a glass church kuwese kuyashulo ukuthi uma ula uNkulunkulu wase glass church kuthi pray uNkulunkulu wala iglass leli gama lethi wala iglass lo uNkulunkulu lo uspecific for this place dino takho dithandaze kuloqobo la glassini in the inside in the class ministry so lo muntu lona lamagama lawo uwathatha iodlalele eqhamuka emsebentini wethu sisuke siniketa labo labafuna lawo mandla ukuthi bafuna kwakha lisondo so asi expose ukuthi mhlambe nawe uva indzawo le kanjalo but ngifuna ukuthi nikufakela kutheni kwethwala kwehlukene ngoba abantu baqasa kwethwala kugaba tingogo ugabe buhlalu ubonakale usindwa izinto kwethwala ku smart kukhona isithwalo seliwash Rolex ukhona isithwalo seliwash la khona sikuniketa liwash ama-ring yes uthi wethwale ngale tinto leto yes leto tinto leto tisebenza kakhulu kubantu ke labafunanako lokuthiwa ngemathenda noma ke la akafuna khona ukuthi ayowina someone
Yeah. Because as abhiza khuluma sikhuluma nawe nje ngibhekise kungihle ngikhuluma uthi hey ndoda kunjani uthi ungangisita ngani lento lesayifaka la iyakumagneta iyenda lokuthi ungilalele because as sikhuluma mina ngidlalisa lo mdlalo wa but ngoba ngeke unake awukho awe ukuthi leli washi liyasebenza unikabatho lotibuka sikhathi kanti mina sengivala ukuthi le power ngabe sekhona yini ngoba emadoda akafani so kukhona kuthiwa sithwalo seliwashi bese kuba nesithwalo ke sering uyabona la uhamba khona nakhona kuyafana nesithwalo seliwashi nakhona makukhuluma le ring isuke i-ring enormal ebonakalayo but nje uyibhekisa kulomuntu so that to attractor lo muntu abambeke le force ikhona kumbamba asakhuluma naye nangabe bekathi mhlawumbe uyidayisile ngemali le tender but eveseke ngazi ukuthi ayi singayibuyisela imali yalo yamuntu manje ngena manje emnguni uyindodza wena because so ubanjwe ngile force so le ile ye jewelry yes but ke kuyasebenza nako but ngoba ufuna kwanda ngisizama kuveta lokuthi kwethwala abantu bangasakwesabi seku improve ikhona seku improve akusafani nayitolo ukuthi nawuthwele bonona nje ungawashi ungabe ka right namhla noma uthwele uyakhona kuyesondweni asike sikhulume ngama effects akhona mhlambe negative effects ezibakhona une family ngapho uyathwala ubaba ama disadvantage kunabantwana bakhona endlini how do these things affect your offsprings because kuba khona abantu abala and labantu they are relying and dependent on you wena ubhizi ngezilwane zakho na yonke lenyakanyaka mawufika endlini bakunikeza imigomo nemibandela ukhulume ngama terms and conditions iba affecta kanjani abantu even your best friends khona abantu abala singalo usamba nabantu bayasinda kanti babhizi labasithwalele murdu ema side effects akhona ngingasho ukuthi kuya ngalokuthi ulalele njani lo mgomo because njengoba sesisho nje ukuthi seku improveile sithi okay sikhona lesekuthi sithwalo sekuthi ufelwe bangani ya lewa lokwase sikubeka eqeleni ngoba ukhuluma ngema friends kukhona sithwalo asesingene kezo kancane sikhona sithwalo sekuthi wethwale ngebangani bakho uthi wonke umuntu lotawudla imali yakho lophelo kuhamba nawe la qeleni ugcina afile kusale wena ukhona ke lo usethwalo wena ko lo but ke nasikhuluma ngefamily ithwalo set improving akusasithi lo tayitolo njengoba sekunethwalo ema contract ukuthi kutawufa wena mnikathi waso futhi kutaba khona lesinye sithwalo ngilese party kuthi njalo ngebirthday yakho wenda iphathi yes bayathi ke labaye ukuthi nawe layo party leyo kuvama ukuhlatshwa inkomo yokubu 3-4 lethi inkomo lethu uthola ukuthi umnikathi wadwa katihli tidliwa ngini lento epartyini yes so leto ngiko ngithi tiyawuvikela lo mndeni ezikudliwa lenyama lokufa lokwakusahambi nale bloodstream yalakhaya sekungathathwa noma ngibani lobela phathini yabo nje ngidlula ngendlela sekungabona kona ukuthi uyawuhlaba manyalo mafu but nje ngingasho ukuthi umndeni isikhathi lesiningi sesiyawuvikela man akusafiwe emndenini sesenda show ukuthi tithwalo noma ngathi yadla atsadli kubonakala that's why now nelisonto uthola ukuthi kufa labazalwane but abobazalwane nangabe una 9000 members kuthiwa kufe munye noma babili ngenyanga uyabona ukuthi hayi bafa ngoba baningi nabo labantu uyabona kanti solution uyabona tithwala tsafana netolo nginako lengakusita ngakuthi mara why mele kuze kufa abantu I'm worried about that because ngile ma spirit ngema sacrifices phela wena ungumzalwana ngithi ungumzalwana 100% uyakhumbula ukuthi nikhululwe kanjani kuze nikhululeke kusibili nobody igazi lika Jesu ihlukile uyabona nje sesifaka egazini nje yangena egazini nje uyayivothisini iyapi iyegazini akukho kukhululeka lo ungakhululeka kube ngeke kube sibili kube liqinisa kungenani wena gazi so mawubafaka kube uNkulunkulu beka abakhulula abantu ngamoya kuphela ngabe nani nikhululwe ngemoya kuphela no mara yenzeki every now and then phela yenu na in a month to month masikhuluma nga BC thina phela sesikhuluma 2000 years ago lokwenu kwakwendelwa kwakuvulela lokwethu yes thina ke sesikwenda regularly no mara bekumele kube no Judas iqala ngithi and then kwathi kulama disciples lawo kwaba khona uthengisayo so lento ine story Judas phela ulo uyothwala odayisa lo ongakathwali iyacishe ifane asingangeni lapho ngoba uzongihlula vele ngale Bible asingene la elwane angiyalo ngeBhayibheli ngiyahlula impela
asibuyelelana manje kune conversation engeke ngayibamba la off record ake ngibuza labantu bami because bayazisenda lezi zinto lezi kunalento ebakhuluma ngayo bathi lo Cherry or lo Sisi or le Medi inesibindi esimhlophe lo abantu mabalala naye bayafa ama boyfriend over 5 sebafile ikhona lento yokuthi kuthiwe nanga umuntu vele makalala nobani abantu bayafa. Yes kusethwalo nako lo but ke usually usukwasebentela lo Sisi uthola ukuthi usebentela ingami lathi yini manje le uthola ukuthi kunemuntu lonemali kakhulu loqala ohirishe lo Sisi yeah ngoba labantu ezibafa bayosebenta somewhere. Oh Because kuthi umuntu longaphela ukubulala abantu nje batifele ukuthi yentshajulisa ukuthi bantu bayapha. Abaphumuli labantu makafile umuntu akafa aphumula alale ngokuthula. No phela icilongo lesengakhali. Yeah. Licilongo lesengakhali. Abantu kuphambana nabo la icilongo la lisayindwe icilongo la. Bonke labantu abafile abakholwa nalabangakholwa kusengahanjwa la kusehleli le. Kune traffic. Yebo kusehleli le bantu basabuyiswa ngamoya bathi ospina la basebentele la ngoba basehleli nabo. That's why nje singalisukwela lithuna ligaga lithuna lesingaladi sivuse lo muntu lapha ethuneni abuye abe sibuko sihambe siyosebenza lithuna nje lisala khanza along the road sifike sisente ama rituals bute ukuthi abeThanzania yini lesingamvusa ngayo tisho tinto sifike silikhulumise lithuna avuka umuntu ayosebenza because kuselinziwe nyalo kusengahanjwa futhi asikho shows sethi awanjwa kusakhiwe amamall lamasha kuthiwa tawuphela bo 2029 uyabuthi ibuta siyahamba nina ngabe imall yawophela 2029 futhi early yo we understand vision 2030 yeah so yeah anything evelayo anything levelayo kusabekwa iphani namandla ukuthi abantu laba sibasebenza yes ngoba isikhathi sisasipromise ukuthi sisehleli ngala ake ngibuza umbuzo nawo ke god forbid umuntu ofana nawe kuthiwa na uNkulunkulu uyamkhumbulo uyahamba kwenzakalani because wena kahle hle angifuni ukuthi ngithi umosile but when uactivateile ngesilungu you are an enabler you are enabling people ubenza izinto so kufana nomuntu okuthiwa uyabhema nani maloku umnika imali you are enabling lento yakhe idesire yabo so makuthiwa umuntu njengawo naku uyathula impela uyalala le phithiphithi zonke azikhosela emhlabeni kwenzakalani ngazo ubani othatha ilegacy mhlambe continue abantu benza njani umuntu akabi yedwa entweni kuba khona labanye abantu labaphila njengami now ngiko sithi sithwalo sinemigomo nemilabanzela sisuke sitokutshelana letinto lethu ukuthi sibangakhi thine lesenda lokho uthi usukale kimi sewati ukuthi nakungathiwa mina ngisekho ungaya kubani wena uthola ukuthi ngidakunika almost 20 webantu ifana neorganized crime yes ukuthi naba labantu bahlangahlangene baningi la yes ngiko sithi kwathwala kunema secret ufanele bathi unguwe labantu kunikete ama numbers abo kunikete amagama abo kunikete ama address abo ukuthi bakuphi in case mina engalenyelanga ukuthi uyafona ifoni kuthiwa hayi seyibanjwa abantwana kuthiwa hayi akasekho umkhulu sekufuna ke ukuthi wena ubese uthola ke lethi nombolo yakho nekade uyafonela letinye tatu ungacala ukuthi fonela ngisaphila futhi nami ukuthi tikwati understand ukuthi ukhona ngoba so ujoinile vele emkhakheni ukuthi awusawuphinze ube umuntu lwezulweni so uyawubanjwa ngilethi tanga la asathi siya kubaya kuphi laba labethwele kodwa ukhola baya khona ubambe nje leyo pace leyo ninhlangano nawe sesinganda futhi reference ngayo nakulabanye nasithwalisa ukuthi uyikhona lenye indoda lelapha egoli iSkim GP sidabe sitshela lo muntu ke privacy nayo ngakuyibuka ukuthi iphila kamnanzi kanjani yethwele le ndoda I'm not coming hey it's hectic asike sikhulume ngale succession battle because kunama successes akhona wena you claim to fame la wazikhona ukuthi ampela mina combined abantu sengibavusile abantu banga raise ibillion manje ngibavusile abantu njengoba ubona kumove I don't want their names mara isurety yokuthi ngempela iprovince ense imile kanje kunabo meya kunabo bani ngifuna ukuthola ama successes wakho la uthi angiyakutshela lapho mina la ngifike khona kumilitshani bakhona abafiwe abanje abathendayo ngesikhuluma ngama churches abantu bakha ama 20,000 seater yonke lenyaka but ngifuna nje your successes no i success lenkulu kakhulu sishaya kakhulu la sicala ngalaba labancane lababo soma business labancane i South Africa yonke emave nje lawa eSadak sicishe abantu bakhona bayefika even namanje nje lo ngulabe kufika abantu babe eMozambique ngibashile ngidabo yangiba attend so ngifuna ukuqhaza lokuthi kukhona lokuthiwa besikhuluma ngasithi ihlanga lemali sesikwende cishe nzawo tonke kubavusile bosoma business labancane
bese kuba khona ke letethwalo lebesikhuluma ngathi uTemasondo nathi angeke sithi tise KZN kuphela kulabo meya base KZN kuphela ngoba mawukhuluma ngemuntu lo traditional healer uhanjwa abantu mhlaba wonke so yonke lenzawo sispreadile siwafakile amandla sike sababonile abanengi bese Cape Town siyofaka lenye into kuthiwa ngivulubekene sayize abantu bakhona bebakhetha indlu lapha eCape Town ngiyofaka into tami lapha tibendela imali nanamhla lokusolo badla leyo mali so kuthiwa bovulubekene eCape Town nje naba nakhona bangifakazi anyone lo seCape Town lofuna lo tawubuka le show utawumangala ukuthi ngangimemetele ke vele ku28 March ngiyofaka vulubekene kulabo labamqashile noma ke labamcelile eCape Town labasakhathindlu bathakha abantu eCape Town tindlu so ngiyinza ulengathi ngicetha kuba kubuya kuyona mhla ka28 March bengisuka khona bambonile vulubekene sebayamathi vulubekene kuthi wendani sebabonile futhi ukuthi imali bovulubekene bayakha kanjani so uyatibona ukuthi letindlu thihamba mhlaba wonke nala eGoli nini bengifaka vulubekene so yonke lenzawo kunetindlu lengasho kutendeka onke ema province are you now deeming you as someone olwisana nalento yena unemployment because abantu bahleli kuyabhayizisekwa manje kune unemployment enye embi kakhulu eMzansi so nina kahlahla you saying no I'm speeding the campaign ukwenza sure ukuthi we minus lento by hook or crook straight or otherwise mara nina yini empower abantu man thina sibukwe kusuka kuwe phela lena nawe uyadada uthi usukaphi bese nawe uyabuka ukuthi ungabasita kanjani labanye abantu kule ndlela usitakale ngayo asisho ukuthi government bantwana bayekele itikolo bawuthwala bantwana bayekele ema university bawuthwala but nase uyile le university wangathola lo msebenzi wayale wakwenda konke lebekushiwo kuma basic wakwehlula usala vele ubuya ngala ngakithi ngoba mhlambe sewendile nema dry fasting ulaba uthola ukuthi nake efika uya confessa athi i dry ama fasting esontweni bekabitwa nguye but ayikake imsebenzele ngalendlela bekafisanga asisho ukuthi akasebenza asho ukuthi lethinto betendiwa nguye uthi practice etonke manje lethinto letilusito but yahluleka bese so ufika la kithi ke so uyethwala singasho ukuthi noma kanjani simbambisile bohulumende bemave esadakhi ngalo tindzaba tetethwalo ngoba as much kushiwo ukuthi kuyabulala tenda lokwana lokho but emakhala amaningi sanethi imoto namuhla because of kwethwala emakhala amaningi sadla bo cheese and palon because ngendlela ukuthi ethwele emakhala amaningi sekuthiwa kunetilo iqueen bomake lebe kade sebagcoka tinto letinhle sebayamodela abantu because of tethwala emakhala amaningi sane ma mention because of kwethwala so singimbambisile uhulumende ukuthi bantu bange ba afford ema mention ngalama loan kade bange ba afford ema loan abo bange ba qualify bangoba vela basebenzi ungene kahle ke manje bangangishaya bangiqede nya la if ngingakhuluma ngendaba yeSlay Queen iLay Queen abanye bayakhala ukuthi endoda umuzi wami uphukile nya bangiqedile abadlala nami abanye bathi endoda imali yami sesiyayishare ngishadi yena lo muntu mari dliwa le namaSlay Queen iLay Queen bahlangahlangene abantu then ebalekile futhi naye embi kakhulu bayabulalana nokubulalana for the very same Slay Queens so and I'm not going to bash abantu abathize and angibhekisanga kubomama kukhona neLay King zikhona khona lapho nazo ziyabheka lezi dunusa nazo zokhuluma ngazo nazo manje so na indaba yeSlay Queen le so nina how do you enable them labantu because ngiyabona ukuthi abantu bakhala ngokuthi labantu babi and akuna no ungangena lapha zina ama prices ezinye ziyahola ama 100,000 khulunywa ngayo every day lento leso kusethwalo lokho but kusethwalo lesihle because umuntu ubusinessa ngemtimba wakhe yes uyaqatshwa lapha kule yanzawo leya aqatshwa endiwe kahle bese ke nasaqatshiwe ke so uyahamba kuyosebenza lokushisa noma ke lokujabula lokuvaka lapha uyamunquleleka uva ujabulile le ndlela lotawujabula ngayo ngiyoletha kwenda ukuthi anything lonayo ungayitransfera ngaleso sikhathi so that's why ke sebasherisha nabonkosikazi balamadoda lasa Jolan Slay Queen futhi ke Slay Queen ngeyokompete naso ngemali because now isikhanza vele sakhiwe sinuka imali so na leSlay Queen uthola ukuthi perfume lo mla kwakhe ngayo isala kuwe iyevakala uthi perfume yabo 29,000 uyabona nemoto lete wena uthi mhlambi uhamba ngebhujwa iPolo but unake efika yena kuhlangabeda lo muntu uqhamuka ngePorsche automatically now uzobonile ukuthi ufuna ukhokhe so that's why uthola ukuthi wena leyo mali yakho seyiphela
ngaleso sikhathi ngoba uthola ukuthi bekuyivele kuyimadlana nawo bophese bo 200,000 Yeah. so utawushiya 100 ngale kule Slay Queen ujike na 100 mhlambe na lesine sikhathi wehluleke vele ugcina ushiye wonke lo 200 because yakhiwe le lobunanzi ngilobu lofana nabasethaveni ukuthi akusasiko lokuthi womile but na akusasiko nalokuthi uva bunanzi sekukitata lelo sathi uhwayela sekungathi kuyakunwaya sekungathi uhamba nabo ugese ekhathi ngiko lokwenda lokuthi ukwegcine udedela everything. Yes. Yeah. So manje ngoba banokufakela la emtimbeni ufakele emabele nani izipoko ziyaba recognize kahle ukuthi nangu lo muntu because Yeah. ufakile phela uyafakela la ungabuya abadlula abanye bafakele amazinyo yonke into azijuna juna Yes. izipoko zirecognize kahle. Angithi kucatshwe lendzawo lo mtimba wona Oh. ngalesikhathi efike eladini abeyikhumulile yonke leni kwavulwa lapha kwafakwa le candlestick yafakwa kwase kuyalunga ke Yeah. sekulungile ke lo sekulungile lendzawo leta usetshenziswa ngalamadodza futhi ke bayenta shone ukuthi bawamisa nema period vele because bafuna ukuthi lento yendeke futhi inyanga yonke kubonakala ukuthi lo muntu usebhizinisini Kube mnandi Yes. usetshenziswa. Uthola ukuthi umuntu ngelilanga emadodza la wathulila nge45 la madodza onke utholiseka amakhile noma 1 million ngalawo madodza ngoba futhi kwakhiwe nalokuthi kungenti labantu lothola ukuthi bahluphekela vele Oh. kuyakhiwa nako ngoba sekusethwalo Yeah. ngoba bakhona laba lothola sabakethwali labangenda noma ngangibani but Ufika lawo wethwele lapho. ngeke nje ukuthi umuntu longenamali Mara bayinukela kanjani lento because kunabanye abantu banemali mara igcoka ama overall and in my farm overall ungayinyatha ayizi igcoka isudu le mali. yeah So sometimes money comes dressed in overalls. Yes. Thina sifuna umuntu ofake wonke lama brands. Bayinukela kanjani? Kunabantu abanjalo mara uthi uyambheka lo muntu lo awuyigcokele njenge time umtsipho. Uyayimixela into zakhe kahle akusumuntu weyitayela uyangunderstand. So mara bayinukela kanjani ukuthi lo muntu uyiphethe yonke. angithi ke kugatshiwe la ngempili nakamkhulumisa lo muntu iyanyakada lento isho lokuthi Oyisignal. sesiyakudla la Yeah. uyabona iba nesymbol phela yesayine ukuthi naku la sifuna sidle Imali le. yes yeah bese uyabambisisa ke lo muntu so uyamheha ke lo muntu ukuthi bagcine befike enzaweni le right Indawo lezi bazispota kanjani because kunama funerals ekwaziwayo ukuthi no le iba funeral 10 to an event. Kunama event kuma awards nani bazazi kanjani le ndawo ukuthi le showcase asiyeke ama night clubs sikhulume ngeindawo nje because mawungathi uyabuza ukuthi kukho lo umuntu engeke umbone night club mara ufita yona the very same thing. no isikhathi lesiningi ungasebenzisa ema restaurant la dulile ungasebenzisa ema mall la expensive because leyo ndzawo leyo vele ihamba usually ihamba abantu labanemali yes la utawuthola ukuthi kunala timbadla lothola ukuthi isudu yakhona ibo 155,000 yes so lawo mamall lawo so uyatargeta ngeke nje usuke uthi nawe ungaya emthwalume uSlay Queen utawuthengwa ngubani emthwalume ngoba abantu bakhona bafuna nabodwana kuyanegotiate emthwalume akuthengwana Kune order yakhona yena but mase uye ebosentini mhlawumbe uye bomhlanga bobhalito sekukhona thinto mhlawumbe longathithola litinga kudlisa bu-gateway so ungangena lapha ya ungene uhamba hambe kulawo mamoli lawo ube bhisanyana na uhlale etulweni takho because unento vele ta attract emadoda atawuthi emadoda akukhulumise na inganyakati ke lento uyayiyekela leyo ndothi yahamba yanyakaza into na imali yakho uyayithatha imali yakho uyabuyela ekhaya asikhulume ngenkabi because ni empower abantu abaningi Yeah. and ngifuna ukuzwa your view because I'm really worried nge-rate nange-pace esihamba ngayo sibukela ama-commission namhlanje into zakhona ngathi movie siphila kwi-film straight angazi ukuthi episode 10 season 20 yeah kuhlangahlangene so ngifuna ukuthola ukuthi lento eyinkabi lenani manihleli mhlambe yini enifaka lo mqondo nalomcabango ngoba abanye badala umuntu oyinkabi umuntu onesibindi beza sebezogeza kithi abanye bazenzela lento yabo ezesekeza kusukuthi ngimnikeza leya power mawufunda ingqondo yenkabi wena nitholani mani inyanga kahle inkabe umuntu sometimes uthola ukuthi wahlukumezeka engiye ngikubone mina kulabo efika kimi ngibona ngathi mina ngilabantu lothola ukuthi bobabe babondlanga nabantu nabala bavama ukukhulisa bomaka uthola ukuthi akasasicethe isikolo lo maka wabe siyehluleka kumfundisi agcine lo msakaphanda estradini nake efika le estradini akhanze ukuthi kuntshontshwa imoto uthole ukuthi estradini kuzanywa kuphandwa ngalama emafraud nje lathi uthole ukuthi yena kuthi la kangena khona ngoba nesikolo asihlangani kahle ngeke khona kunyalo imoto nakhona nomtintshonye sekufuna ube nema software ungaya kukhona ke kuyisebenzisa leyo software ukwafunzi so uthola ukuthi yena kuthi la kakhona kungena khona la kanga matcha khona ukuthi angakhona kusebenza
so uthola ukuthi yena indlela la ngasebenza ngayo ukuthi nase kune enemy lese yilwa nalomshikashika lo wento wako bese kuthunywa yena ke ukuthi ish yathi sigijinyiswa ngilonye komuntu la kuyasigijimisa manje kufuna le moto yakho noma ke kufuna indoda yakho noma kukhona into lese siphambene khona yathi lo muntu la kube kungendeka ngasiyamqashula ngilapho ke lento yekubulala ingena khona ukuthi bekangafisi sometimes but indlela akhule ngayo imhlukubetile nendlela lesekathi ungena ngayo emajiteni akemukeleki ngendlela ukuthi akakafunzi kude la khona kukwenda nekudriver phela ema license kuyafundwa uyofundzela kushayela K53. so kufuna ukuthi ufunze ukuthi kuna stop nabo bantu na ungakafunzi kahle dinenge into lo utawuganda ukuthi uyawudihlangane uyabona mina akakhona ukuthola le license uyabona kuzabe ihero kufuna naye demonstrate ngepower yakhe ngoba naye uyafuna kubonakala so nginako lengengakubona nabefika ukuthi no labantu labahlubedekile akusiyo banesibinzi ukhona la suke ungathi uyalanzelela khona ukuthi walimala but ungendeka kwalinyathwa ukuthi babo wakhe wathatha lo myemake wangasamondli yena wamdamba wasukhuliswa ngilomake lo yana lo make lo bekasebenza emajalidini wathi into uthinga mambele kahle wagcina lo make amthengela impahla nje kubo true paper ukuthi akhona ukugqoka angahambi ingqono angasakhoni kuphila waseke lo mntwana ungena estradini so lo muntu lo ufuna ukukhumbule ukuthi nakabona nakadubula akadubuli wena udubula babo wakhe leso lamfuna amhlukubeze so lo unalokuthi when I see a man I see someone lo enemy we understand so sikubonile lo ukuthi nako kuya contribute singasho nje kubantu labesilisa ukuthi siyacela ukuthi kusupport webantwana siyacela kakhulu bambisanani kakhulu nabo make bebantu abeni noma ngabe angabathathi noma ngabe sowushadile na utawuthatha umfati lomusha negotiate ukuthi yathi ngicela ukuthi lo mntwana simondle ngicela ukuthi lo mntwana simbambise because ngibona abanye labenda tingabi labo sekukhona ke lokuthi it's a crew i gangster abantu abahlala eminyango wetitolo uyabona bahleli akunamali lapha esitolo bangena abantu bayathenga amabhodlela bahleli etavern bayathenga bayaphuza bayaphuma bayathenga so thina sinamali sekufika ke ingamla ithi yathi nginenkinga la umuntu wami lo ngihlukubethako la ngithathela icherry yami ungalamlazi ngibani indoda le fast la bafana siyom work out nje sike sithi kumsebenza uthole ukuthi lo mfana because vele uhleli desperation so lesiqhubeka nayo desperation kuthole le desperation lo muntu bekavuka ekhaya vela ayelapha kudla ukuthola sikazi ngoba le khaya bamphakeli bathi uhlala etitolo ngeke sikuphe kudla usebenza nini uyabona so all those things timende lo muntu ukuthi agcine asayingabi sikuthola ke nabefika simbuta uthi wena lo idoda lenhle why futhi nyalo so right so well off why ungasayiyekele ndathi no lo muntu wangifaka la kubulaleni leqaleni wangenda ngaba nenhlituleni uyabona so kubulala kwakhiwa kwengabe akusiko ukuthi sisikhathi umuntu uyatalwa nawo I don't believe ukuthi umuntu angatalwa nekubulala but ngicabanga letithite ladibene nayo empilweni ngito letimenda ukuthi agcina ngumbulali asikhulume ngecountry indlela esiyivala ngayo namhlanje wena uyithatha ngesiprophet oyibambe ngesimoya where are we headed where are we going because ngathi we are going nowhere slowly and le 30 something years ye freedom nani abanye engathi vele yaba i-curse instead of a blessing so wena mani ibamba senhleli nodwa niyakhuluma ngineshoni nama WhatsApp group nje abantu abaphethe izinto where are we going as a country mawuthi uyayiprofeta wena where do you see us do you think we will forever recover from zonke lento ezikhona because khuluma ngama social ills akhona manje the unemployment infrastructure ya collapse everything is going south corruption is very rife yonke into yenzayo ngeke ungene itsila mele udedele indunu or mele ufake imali ukuze ungene kumathenda where are we going as a country ngekubuka kwami i-country noma ke live lelo lokuyawenda ukuthi likhululeke ukuthi bantu bathandzana we have to teach kusifundise from the primary level to love one another lokuthi ngoba lengikudiscover le selfishness isuka nayo from our usesekhaya lokuba selfish lokuthi ubone umuntu sewungathi uselfish seka kuma powers akusiko ukuthi uselfish sometimes ngokuthi uyafisa but kwendiwa ukuthi from ekhaya la kakhulu ekhona vele bekasinakathole eApril ahamba adlele emva kwendlu ayizaliqethe from ekhaya nakabe ukuthola makwakhe amphi chocolate bekavela gijima uhlale egate ayidla izayicethe
so ngicabanga ukuthi angathi ukuthi singathola imoya kanjani asisite sizame ukufundisa kuthandzana ngoba lokungenda ukuthi imali ingayi kumuntu munye noma ingadliwa abantu banye ukuthi ngiunderstand ukuthi kukhona lo munye umuntu lengiphila naye but ke ngeke ukhona ukufunda zomdzala lokho ngekubuka kwami ngicazi i-government mayingafaka abantu ama-skills lathide etikolweni ku-max from ecrash bo-grade 0 ukuthi afundiswe lo mntwana ukuthi nakete neskaftini kusherwe kudliwe kanye kanye ngicabanga siloko bekungakha umoya wekuvana from ebuncaneni vele thine lesesikhulile sesinje hayi sisala sifa sinje ngoba si-trained ukuthi sibe nemona si-trained ukuthi vele sidle sodwa but ke sala sikwakha kulaba lesibakhulisayo ukuthi bona abathandzana ngicabanga ukuthi luthando lolungasotha into ekhanda ngeke sibe solo sikhomba ukuthi nakungashintsha iphathi lethite kunjani ngoba noma kungangena yiphi iphathi as long labantu banale kungathandzani nalabanye abantu noma kungangena abantu lapha ayikho into leyawushintsha. Now sivala ngale sigodlo angazi uyibizani le ndawo yakho because abantu ngeke bayanderstand kahle but as soon as isisuka la so ngiyanithembisa ke promise I make is a promise I keep uchairman uzawuthatha ithimba lami la and then noma ngabe kumele kutholakala helicopter siyolenda le ngoba le ndawo angazi kufika kanjani why discover kanjani le ndawo leyathusa nizovumelana nami the day nibona lento engikhuluma ngayo. Yes leyanza bayathi labantu yes nawubalanza uma ngimene ngihlala nje oba ngihlala lapha emthwalo bayosebona bawufuna intaba labazohla bayazifunela bona wena ubizwa yibo ukuthi sesihleli la that's why wena bayakubiza bese uyahamba uyafuna ukuthi bakuphi uzobatholeke then ke bese ngoba njengoba ngishilo ukuthi lo muntu lokwakhela noma ke lokunika usuka kunike ku spiritual bese kona kuyacommunicate nawe so kuyakulayela ukuthi la sifikele khona sesikhona sesifikile but silanya asiketi lapho kakho sesila ayikho indlela longayithola ngayo le ndawo ngoba nami ngangeke ngihambe lapha kuyesabeka ngangeke ngihambe lapha phela wani kuneyinyoka lapha zamahlathi lapha imambe ezimnyama kuneyimambe eziluhlaza kuneyimboma kunazo zonke inyoka zamahlathi kuneyilwane nje zamahlathi indawo le dangerous so ngangeke ngihambe ngithungatha le ndawo nale ya cave nje ukungena phakathi lapha phakathi nje very because even emini kuba mnyama so kudingeka ama light nangabe babona nje laba besenza nabe sasibona ukuthi ama light lapha kuze khanye lapha because kumnyama lapha so ngeke ke indawo itholele leyo itholwa ngiwamadoda. Bongani nesaint siya le phala mfuna siyongena eCavini manje nento engifuna ukuthi uyibona so ma uperforma because ngizwela last time bezingena nkinga abomkhulu bakhuluma lapha ngama voice nani lama voices la because abanye bathi kunemilozi abanye kunabalozi kune abomantindane kunotokoloshi kunabafana lento ibuyapi kuba ivoice kabani because lento nikhandile ubani. Yes angithi ke into lephilako naleta usebenta ifuna ibe nesandla sekuthatha ibe nemlomo wokudla ibe nemlomo wokukhuluma ibe netindlebe tekuva ibe nemehle ekubona ibe netinyawo tekuhamba so lo wento leyo ngikose sibese sikubita ukuthi kusilwane ngoba akadalwa ngumuntu otherwise ngumuntu because kunato tonke letintho letikumuntu so lokho kwenta ke kwalula ukuthi mawukhuluma wena lokho understand le language mawuthi nje wena nakufika kona kubona umuntu kwathi ukuthi ufuna kumhlolele kumkhulumisa that's why that day sathi siyangena lapha nababona befika labantu becamera bathi bona sibahlolele yini saqabana ke ukuthi manje lo muntu wecamera sasikhathi eside kanti bese kusikhathi sekudla kwadodlwa letami dase tiyarasa sesikhona lapha dathi sesilambile sesifuna ukudla uyayibona lento le so all those things ke ngithi into lothatha ukuthi ibone nawe le nangabe na uthatha isikhathi ufuna kudla sikuphathe kube khona ngoba lwana tami ngesikhathini esikhathi sekudla so uziphakela kanjani zidlela kuphi uyabeka nje somewhere. Yes uyabeka nje lapha ukudla tidle kanye ngoba phela njengoba ngisho nje ukuthi kuze sisebenze as a team ufuna ukuthi tivane i-team lekahle ngiloyidlisa nsawonye. Yes so noma ngabe bekuthiwa siyibeka ngohlanga amaZulu abeSuthu Tswana kanjalo bayahlangana ufuna badle kanye because amandla abo awanti awafani abalingani so they have to train each other bafundisane nabo ngokwendlela yabo ngoba ezinathi siyinyanga sifundisana ngokulapha kwethu amandla ethu. Yes so which one is the most dangerous lapha mawuhleli phansi ngithi bakhona uyazi ukuthi hayi lo nje ukuthi amandla ayahlukana but yiphi lo yazi kahle ukuthi hayi no kulaba lo hlanya kwangempela lo no elabadoda amafishane those are the most powerful one and ayona akhona ukuqala umdlalo uphinda uqede
yes Oh. ya la madoda amafishane enza yonke into because wona angakhona ukukubambisa imali niphinda ngakhona ukuthatha umphefumulo womuntu yabo fast akho that's why nami abanye abantu siye sifike nabo lapha ya uthola bakhulumeka izinto bathi bantu khuluma nabo dokotela ubaphikise sifuna sine kwenzeka nje bese nami ngiyabachaza no phela mina nami lapha ngingadliwa nami phela ngingumuntu lapha akwamele ukuthi bese sesiphikisa kakhulu nami ngifuna nginqenge nabangavumi kunqengeka sishiye kanje banokugoloza straight ukuthi leya siyenzi le. ya khona phela sinesikhathi usuyefika kanyana bakutsheze lento lo yisho ngende ke Ngizokubuza into complex la. yeah Mhlawumbe iquestion yami yokugcina. Ama boys a director ubani wona? Angithi wena ukhuluma nabo ngoba uwo umkhanzi walezinto nalo ukunike bona but Yeah. ba reporta kubani? If sinama levels sinabanye abantu siyacela kuNkulunkulu through Jesus Christ. Yes. Angazi uyangithola. So Yeah. bona ubani ophethe ama boys? I think ingilozi kaSathane ezinkulu esiphethe Awufanele. ama-boys I think ingilozi zaSathane Hhayi-ke. ezinkulu lezo because ama-boys angeke aripothe uNkulunkulu inhliziyo yawo vele kukhanda kwakhona nje icruel inhliziyo embi so I think lapha kukhandwa Sathane omncane nje okhona ukwenza izinto zenzeke because phela ukhumbule ukuthi uSathane yena walahlwa ngapha Emhlabeni. yes that's why into zakhe zenzeka kalula Yeah. uthole ukuthi lezi zangalo ngoba lo abezoyajikubuyela le Yeah. ya ngiko yena ufuna simbite ehle ethe ngalawo yabona Yeah. lona Oh, no. sinaye la Immediate. sikhuluma naye la uyabona uyabona Nayile yalesithwalo abantu abafana boys balala nama boys yes bese kuthiwa leyo ngathi nayi strong because nakule ndawo kwenzakala angithi ke lo ngilomoya lo sokhona wokushintsha sekukhona umoya lofikile Yeah. lo hambelana naye Satanism lo ufikile lokushintsha spiritually Yeah. ube uthi uwesilisa utive ngathi wesifazane kungumoya lento leyo Yeah. yes kuyafakwa siyakhona ku-installa labanye kuyabehlela banga-install lokunye bakuthola esikolweni uthole ukuthi uhambile waye esikolweni wathi nakafunda yamngena lento because kuyajoyina kufana nalokwa Satanism Yeah. so yinto leseyikhona lo and udiva vele ngathi sekumnanzi lokuthi ujole nalenye indvodza nawo indvodza uva ngathi sekude lenye into lengcono kunaloko but ke kuye kube kahle na ukwethwalele lento ngoba kusuke kwakhela ini imali kuyahlupha lokuthi ukhanze ukuthi kuyadendakalela automatically because akuyibhadari le mali uyakwenda nje uyabona asisho ukuthi ku-wrong ngoba angifuni bese bathi bantu ngi-wrong but ngizama kusho ukuthi nakufika mani ngathi kungefika nemali ngoba kuyi-change i-change yonke ayide nemali empilweni yakho Yeah. yes Yeah, kune LGBTQI community and ama activist la. I Yeah. respect that community. That is why omunye nomunye umuntu uyazichuzela ayikhethela ukuthi ufuna ukusebenza kanjani. yeah But then we need to be responsible also. Mawukwazi ukuthi abanye uvela utemfethu ungasayi lapha. Kunzima kakhulu. Now sizobapha ama number dokotela. Yes. And then mawuceda ukubapha ama number. Mawuyibongelela wena uthini? Mhlawumbe uzosinika nje because kaningi nginokuzwa ngikuzwile that day mabangena abantu kunale yankulumo leyana yakho. Yeah. Asibanika ama number Mario Khala le platform inkulu kakhulu ayikancane. Yeah. And bayohla abantu ke emthwalume bayohlanganisa noma ngabe yini. Abantu bangifonele and manje kunomunye okungifonela. Kwangena umkoni uyangifonela. Kwangena ubani ngithi lo muntu uyamixa akadlali kanjalo. Umpili vele uthi into yakhe impumelelo yakhe ilele enyangeni. Yeah. So sicela siqale ngama number uzibongelele bese siyayivala mkhulu. yes inamba yami ithi 0606394357 0606394357 uDr Mnguni uMathambeziyoni ubaba kaMkhende kaNdaba indoda itholakala lapha emthwalombe indoda ke edume ngamadoda angithandi ke kuyibongelela kakhulu ngiyengithanda ukuthi ufike izibongo usithola khona emgedeni uyithola khona emakhosini kodwa ke lengakujabulela ukuthi bantu siyacela ukuthi siyabahlonipha siyabathanza sifisile futhi kusebenza nabo siyacela ukuthi basihloniphe basithanze Hallelujah, amen. Keep well, stay blessed until the next episode. Salute.